Pastor Brian Hostin samani girja no kholobjak ngimano haipeno girja kholobjak imaya tangi himalay chungsa girja phungka hamja tonono ang jatonono TWC Agartala ni enggai tini chini o Good Friday ni lob online lobong pandawa ang jatonono lamsogo tayang khaka hamjak maya pharo tini ni je puila eba second time eba third time chino online pandawa manjagi tongnai ro tai chini TWC no khongno bo ang khaka hamjak maya pharo jang lobong ni phasing thangna sekang ang kok mudo khairi rena mo jonggo norok no ang khayo norok jotono subrai ni chamung chana ni bagi tiar tongbai na hanai aba khai tomung ke boro tiaring ya ko aba hai tong khan kai norok ta phuno tiar khai mano ruti eba biscuit aba ni logi juice te norok tiar tong mano hingga sanam jonggo subrai ni chamung na te o subrai ni chamung ke je subrai no ani yachak nais ano mothang naisa hane je yachaki najak eba goshi najak borok simino chamung na chaima no phadingkai ang offering types ni phasing thangnai chino offering types especially TWC member rong ni bagi eba khai kebo TWC member rong no karibo chino panda je nai tongnai rong bong no sanam chunggo norok ni types norok ni local charge norok rohor di nai je jaga ni norok folani chamung ma chai tongo ajaga norok rohori mano phadingka jora kolok na oi lobung ni phasing jung thanglai nai jotono hari jung gai tongthok ma bai kai tono lob lai lam phasing thanglai nai jung joton tiar tonglai nai kai tono lob na bagai amen hallelujah phung ka hamja tono no haino hai lam sogo kai toni hamari bai haino hai chungora thangsang lai fika chung sak bai thang tabu hachal jali jano ko phano fia kai toni bisiting ke chung tabu bebak no thangsa si amen chung kai tona hambai na niklayo tangge hembele obo hai jorao phano obo hai kutuk jorao phano kai tor chung no logi tu bukha abo hai ke kai toni hamari bai chungoro kai tono lob lai na bagi sokwai ja amen hai di hingkai chung tiareng lai nai kai tono lob lai nai ni bagai bible sama hai lobung ni chumung no chumui na lai nai hingkai ham bai domani bising tikai chung kai toni dogla mo hab lai nai tong thok lai hab lai nai amen hallelujah Jesus chung no mơ thang na Jesus chung no chân nó mới thăng nai Giêsu chân nó phi học nai Giêsu chân nó mới thăng nai Giêsu chân nó phi học nai Oh Giêsu chân nó khai học nai Calvary cross Giêsu ni thấy
Giêsu trên nó mừng Giêsu trên nó vì Giêsu trên nó mừng Giêsu trên nó vì Giêsu trên nó khai lòng
poito ani beba hamjang ma nin thani afarna mo jongo sobrai jisu hallelujah sobrai tang himale nin thani sa pai fly hamjang pai fly lang ma nin thani sa sobrai jisu Amen. Hallelujah. Chúng cho tôi nói sobre Jesus ni bagi korang khai. Chúng bono bolai lai nei lob lai nei. Amen. Hallelujah. Sobre Jesus ni mong lob jak thong sobre Jesus. Ni mong pi jak thong. Amen. Hallelujah. Jotono phung kaham hai nya hai kathang kai thona hambai mariu tini ni osalo taman bagai ma ba tini ni osal Good Friday o Sobrai Jisu kroso thimani din hain bagai jang kai thona hambai ri pai kul paya bosono sunsok ni fiokha engke phaidi jang
nai lai nei Bible la tamuni bagai Jisu cross thainani nangka tamuni bagai bo thaire nani nangka na tamuni bagai omno Good Friday hanjang nani nangka Bible la sao skang pei lao juk no habai sangsar no snam forogo kaitor bini kok bai khlai dage oi snam kha aro jati ong dingka ke jati ong thangka ajaga tui ong dingka tui ong thangka ajaga bupang wapang dingka bupang wapang thangka ajaga wo ara ong dingka ara ong ma thangka fiaba borong no snam forogo aba haike snam laya jemon borok ong thangdi ni borok ameke snam laya borok ong thangka amaya bo Bible sao ha naoi takha bono kosal kelai takha ni chau borok no engke baro subui rika langma phaika afrike borok bo kathang kha इंग्राजी वाइका soul a living soul na awan pore ke borok kaitor bai salbrum malai tong layo aro Bible sao kaitor phai borok bai malai layo kok sa layo a fellowship इंग्राजी bai fellowship engke salbrum bro amake gereng lai tong layo fiaba jedino adam bai ip sumsok laika borok kaitor bai tai gereng lai marelia borok kaitoni kok khna leya tamun bagai kaitor angka kathar borok sumsongni bagai makak laika boran thani stang pei la kiri mani paika lasi mani paika afrotamu haika kaitor ara kaisa animal tambo animal am saya Bible lo amno patharoi borongni bukur amno sumri kha borok no na lachi azan ega kanai di aro jungno ko Bible sakang peila aro osu bathar jangmani na thui khiglai na nangka sakang peila o hasagao Bible lo sao thuiyasi langma tong thuiyasi জীবন দং ফিয়াবা কাইথর অবাই হনি মাংখামুন এই আং অবো বরংনো স্নামানি অমংলেয়া আং টাকিসা স্নাম ফিসিনে কটাল খলাই नै আমাই হনিয়াবো না ব মায়া গনাং ব খাইরে অগনাই তাই ব sak sak bini yak baike sono snamani bo maya nang haini bagai bon lama snam nai snam phika angke bo haini hai obo exodus obo Moses no sakoika Moses ang ani borok bai tong phaina musugu fiaba nang ani bagai nokma tangnai amno इंग्रजी bai ka tabernacle au nok tangnani bagai kaitor Moses na saka omhai ke ma khainai ang amno pura saikhna ringla fiaba aro au tabernacle kaisa jaga tong abo ongkha jo tonsa kathar jaga hanjago a jaga o ochai kotor bo bosoro waisa ar habui manayo abo au merani thui tlangai au rumo mahabui au khotolo abo rini tambu na abo porda bai khlai abo bagja a jagao bosoro waisa mahabui nai au merani thui no tui au thui no ar kaisa box tongo Ark of the Covenant au bisingongka 10 commandment na angke abo kholop jangnai amnoka no mercy seat aro khairiok mani singhason achok thai na angke aro purima gnei suarima gnei broni bakrang bai kholop jak angke arani kaithor kok sanai fiaba jengnogo borokroni sumsok pipeline mani koroi na tini khlai khe
taisa khanabu khalai phiu tini ni bagai boleri kha khanabu tai jang phiu amai abo thakmani kurei kai thor kaham ke sai manu borok rok sak ni samung kaham bai borok mathang jagi maya nei bini ganda rok phai maya nei tamoni bagai hima ba kai thor ni standard abo sini standard ya na chungwai sa ke angla boni sa hamoni manu na thik no di bini standard ro nang taisa kahamui manu tai masan standard nang taisa kaham borok kahamui manu pia kai thor ni standard rang ka bo hai abo jisu sao na nang borok botharia khongui manu pia ba nini takhuk no nang jole mani amo kai thor ni buskang kha bothar mani soman na nang mane burino na wansok ma hamya bai kha nai khaklai amo rep ni soman ni sao bible jisu na nai busuk ku chong kha awosi aw kathar kai thor jing bini buskango jing sakni kaham samung bai jing phai meya bo khairok ma bai si jing phai man hangke tamong kha jedino jisu thuyu obo aw mondir ni tabernacle ni sanctuary ni o porda sakani jimi tolazra kichigi thangka aw je partition na aw khagai tonmani aw khotol khlai mani okay aw kathar joton cha kathar jaga no amno khagai tonmani amo kichigi thangka aro osai kota jimi habai man tongmani phiaba aw dinin simengke je kai thon jisuno ringnai jisuno manero bono poito khlai ni rok borok kai thon thanio phai mankha borok bini thibai susa jakha borok nakar jakha boni borok bini basabuti yongoni mankha na awa ang pore khanar nai Hebrew ni chapter 2 ni 19 hake takhogrok jisuni thuibai kesung khotol kuthar kugo kha khibiui habui mansoka aboni baguino takhogrok jisu kristoni thuibai kesung kuthar kuk haya o kha torui habui mankha abo इंराजी बाय जों नायखागोन नगु एक्चुअली आव पर्दा न आव खटल खालायमानि आव ताम्बु आबो जिसुनि बाहान साव अबो बिनि बाहान जेमन आव पर्दा न सिसिक जाखा बिनि बाहान सिसिक जाखा आबो सागे कातेरे उइतन मानि तामन बागे हिमा बा काइथर कथार बनो आगे जे नुगनाय सुमसो गोनां बरक बिन बुसखां फायखाके थै थांनाय Pia bertabo Jisu cross themani bagai bo bujang mani bagai na aw porda phiogo rijaka jeng phaimangkha bini theibai jeng nakar jaka jeng habui man phaika tabongka ka bini thanio jeng phaimangkha doglam phiogo rijaka Jisu sao angsiang doglam bo doglam phiogoi rekha jeng tabo afani thanio 파이망카 아멘 부스 동통니 거고보 부스 하마리니 거 하니 바가이는 정 까이터 너디지 카리오고 지슈노 러허양카케 정 깨부 비니 타니오 파이망라 강문 비아바 보조노 카리오고 지슈노 러허르카 어보 함장만이 거 어머 꼭도마카함 하니 바가이는 저또는 어머 크나나니 দরকার 증티니 커뮤니언 어버스 브라인 사몽 살라이나이 어버스 브라인 사몽 타마보 아로 근의 증 마네 누구 아이사카 로티 타이 카이사케 앙고르 부트이 아봉카 지수 사우 아니 바한 타이 아니 부트이 니보 사우 그러니까 어머 차마트이 증 타모옹 나 보사우 어머 사프로고 노라가는 무이토 클라이나이디 그러니까 뭐 아무는 무이토 클라이 좀 짜하게 좀 바이블 누구 1 Corinthians chapter 10
알아 하마리 동 알아 정 힐링 러브 옹 알아 정 아유 글러브 옹 정 알아 seri kamu mana healing wong amen hain bagai sung obo gan ni porego worship ni porego worship team chono rasabui chono lead khai nai abon porego sung communion salai nai haidi ka joton tiarong adi sung rasabui kai thono lob lai nai amen amen Haiki ang kaklayu norok subran samung no sanani bagai norok tiarong itong lai kanai haiki norok yago na lai sidi jeng Bible ko nang kisak porenai Bible sao Jisu boruti nawe hai ni saka obo angka ani bahan norok obono salai di bini bahan sabai jakam tamoh mani abo bokroso bini ya sakno ya fare dika 1 Peter chapter 2 verse 24 sao Jisuni ko sabai jeng hamai man ka hanai jeng healing ka hanai hani bagai jeng poito khlai cha kha khlai na aro jeng hamari nugu amen han bagai yang surinai tai jeng omno chalai nai jungna hani afa jeng non belain hambai maru tamma ba nin sajala Jisu kroso bini sakna ya fare rimani bagai jeng Bible nogo bini ka sabai jeng hamari ongui mangka hanai jeng healing ongui mangka hanai hain bagai jeng o chaporo bahai no om chamani bisang te kaitor chin thani o hamari phainai ni chin thani o healing phainai ni amen amen au chamong ni poreo subrai Jisu kuri naui bahai ni saka obo ongka ani butui o anggur butui obo ongka ani butui na oro bahai ni saya je bo obo ani butui hai ni na obo ani butui norok ni bagai ruklai jaka norok ni sumsong no susana ni bagai norok omno muito khlai lai di omno nungbrum obo hai ken nungbrum na ka chung bono muito khlai lai chung tini omno nung lai nai bokroso bini thuino rukhlai mani bagai tini sumsong no susana ni bagai amen jungna hani afa non hambai marewo nini sajla Jisuni thuini bagai jono sumsong ni susana ni bagai bokroso thuina nangka
bini thi bai jung susa jangma bai jung nini ari onglaya fia ba jung nini basa bute yongka nung nini thani o phai mangka hambai jogna hani afa nini sadla jishune thini bagai amen engke ang surinai ang surinai obo tithes and offering bagai bo haino kebu pan tithes rnai tongkake norok online tei nang Google Pay ti rahoi manu oya khaba norok ni account rok kri khaba norok nogono envelope kai dawi tondi je furo lockdown rok hopai nai afro rok norok jomari manu angkake kebu tini TWC member ni bade kebu tithes rana musui tongnai rok tongkake norok ni local church jagao folani samung manu aro rohodi angkake ang surinai norok je online ti ranai rok norok bakhaw wan sogonya di busug ranai offering na angke norok ni tithes busugamo bakhaw wan sogonya di angke ang surinai ujorao jugna hane afa nini thanin si bepak no phayo bible sao abo kaham abo nini thanin si a perfect gift nini thanin si hallelujah tamon bagai ma ba nini sajla jisu cross thima bai sing aw hamari na yasa gai mangka hallelujah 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 tai thor ang suriwo nung o tithes by offering no nung hamari khlaidi nung bless khlaidi thor tai omno multiply khlaidi tai nini hawar nani bagai thor omo samung phanangjang na nyongthang hallelujah tai chono subadi tai busung no ya fari man mazal tai thor jung suriwo thor nungsi chono nai nungsi chono ranai amen hallelujah thank you tai ujorao ang surinai chini pandao katal manjang nei ro kebu phanu kai thono maya ko tongkhake norok an loge suri manu kake ang tini chini TWC nukhungni bagai bo surinai kai thorni protection ni bagai kai thorni hamarin bagai jogna hane afa tini oro kebu phanu skang pila nai nono maya khorak tongkhake kai thor ang suriwo boringi tongmana nung khanadi nei te kai thor nung browni jibono phaidi browno mothangdi browni subrayong tong phaisidi nin simi hallelujah browni sumsok na nakari hallelujah browno hamare kuplong kharidi nung bible promise khai mahai nung sao John chapter 10 verse 10 nung pipeline langmar nan bagai phai nei au pipeline langma am kulpaya ka au hamari rnani bagai hallelujah hallelujah tayang chini TWC nukhungni bagai masurigo ang kai thor surigo joto member ok chera yong thung okrang thung obo burang thung kai thor joto non kai thor nini sadlani thei bai khlai nung brauno koboli to ne kai thor hallelujah hallelujah tai kai thor bron healing nang thana nung healing khlai di brong nangi tong thana nung banana ridi hallelujah hallelujah ang surima subrai jisnung bai suru amen amen haikesung obo Easter Sunday o taisama life nai amen